Berdad ta cu den comision locual nos papia den sala aki ta inhoudelijk eigenlijk no mag di bira publico, pero todo caso den lianan grandi locual cu nos por a scucha nan papia caba den otro conferencia di prensa nos por touch base ariba e parti ey. CAFT berdad ta reconfirma, y esaki el a hacié na januari caba tambe den conferencia di prensa, cu cada baby cu nace awe na Aruba ta nace cu un debe di 40.000 florin ariba su cabes. Esaki ta un confirmacion y como cu ta publico nos ta ripiti esaki tambe. Mas cu claro CAFT a duna un detayes ariba tur locual a bin ta pasando. Ami mes a analisa esaki y a lansa diferente pregunta interno cu kisas lo mi no por bay al fondo awor aki, pero tog mi ta keda cu mi preocupacionnan. CAFT a gaba, entre otro, mi tin cu bisa esaki publicamente, un presentacion di ATA den e maneho ariba nos turismo, pero mismo momento CAFT ta tin hopi preocupacion ariba AZV, cual aki un rato lo mi touch base tambe, paso boso sa cu mi a bin ta papia henter e aña aki riba AZV, cu posiblemente lo tin cu bay over na cambia leynan y den 2020 nos ta kere cu esakinan lo mira luz di dia tambe. Locual si ta straña mi persona y toch mi kier a trece y mi a vocifer'é tambe, mi no ta bay te den profundo, pero tin un discrepancia den interpretacion. Anto ariba esaki ta justamente riba personeelskosten. Personeelskosten ta ancra den protocol cu desde januari 2019 na adelante e no por surpasa e plafond di 479 miyon florin. Banda djesei, Sociaal Crisisplan, cu nos tur sa a wordo funda den un begrotingspost apart pa atende cu e problemanan social, tin den dje alrededor di 36 miyon florin y a aloca 4.7 miyon pa salaris pa profesionalnan, manera psicologo, psikiater, etc. Y diferente otro profesional cu ta atende den e cadena social aki pa trata na frena y corigi problema. Te cu awor aki tin solamente 1.4 miyon florin usa na salaris, na personeelskosten den e fondo aki. Y tin un discrepancia den interpretacion cu CAFT ta bisa cu 1.4 miyon florin di personeelskosten den e Sociaal Crisisplan mester forma parti den e total di 479 miyon. Y gobierno ta bisa esey no ta para den protocol. Y ora mi lesa protocol, berdaderamente esey no ta para den tampoco.